Basa-basa si Ate Aya? Oo. Nanoy. Ay, Ate Aya, basa-basa. Ikaw, basa-basa man ka? Nay, no. Basa-basa sab ka? Ayaw, kaya magkabo ko. Bayawo. Kabo ko. Ito yung buhok. Ya. Oh. Bi, puno na. Ayaw. Puno na? Oo. Ay, puno na ba dyan? Naunsa man ka? Uy. Hama si Ate Aya. Where's Ate Aya? Oo. Ate Aya, basa-basa? Nagbasa-basa si Ate Aya? Nanay. Ay, Ate Aya. Waya na? Oo. Ay, Ate Aya, basa-basa. Ikaw? Oo, kadiha. No. Ayaw. Dito na ka, dito ka. Nakakapapagulang kay Hat dili. Hat pandong. Naka dito silong. Dihara ka. Waya pa. Kabo pa ko. Oh, waya pa. Empty. Oh, no more water. Naka dito silong lagi kayo. Suga. Hat. Ay. Nabasa. Yung slipper daba. Dirty na ka, oh. Dirty na imo tilo. Oh, dirty na. Ay. Nagbasa-basa ka? Oh, nagbasa-basa ka? Oo, kadiha.